Hai jirpo atum, kadokave rat ta mesen lang bo, pini abang hedi laso TV le langnang. Kelangnang pu abang ta hedi labang ke hedi labangso TV arlo kopi pisi kedo ma hedi pini langnang lapen ke monit bang kan ma kedo laso TV. Non abang ke nanglangdun dei. Lapen labangso TV ke LG 24 inch, lasi non abang ke laso TV kehekji aphan le langnang. To lasi kehekji aphan pute aphrangsi abang ke screwdriver le te theng hala ichirap lak na me hedi doning mo dei, lasi non abang ke nelong kedo abang ke lahu, lasi non abang di labangso apot pen hedi non abang ke lale heknang. To lasi nangtum same hedi nanglangdun dei, sita nangtum hedi nanghem TV chek ri dei. Ne ta hedi ne vai abang ave pisi kehek so TV he. Alam abang ke suli vai lang mati dei. Lasi labangso TV arlo kopisi kedo ma hedi langnang non abang ke. Alam abang ke lake flat TV. HD. Apot abang hedi full HD ke support pe sita hedi 720p ke support so TV. Lasi non abang ke hedi nang lapen lapu abang ke option lang yo. Lasi non abang ke hedi heknang dei ho. Ya, aling ave darko hek serak mati lo mo ne vai abang hedi tamlong ya alam abang ke. To lasi aphrangsi abang ke ladak hedi a-piece do ho, dak hedi koso piece si dak melai ma hedi langle lang dei ho. La check nang dei ho. Ya, nyut bahana chut dei chinilo bo. Mata melai le. La melai kuma. Oh, la melai lo, labang ke hedi ekdom perfect lo, TV kehekji aphan dormali atum labang ke hedi ning chibi nangpo. Isi not ko-an ma do hedi, non hisap bedang dei ho. Alam mo anot logai long ba chok hedi at hedi mo chingko parang prun kok thai lo. Hini, kethom. Panan chip nang ni mati ho. Hek nang irem rem ano ipul ho. Kethom lo dei. Phli. Oh, six. Soita not hek lo ne. Six. Six, seven, eight, 10. Last, last lo dormali atum. Last tang lo. Non abang ke hedi laso TV arlo kopisi kedo ma hedi theklong ponam ta hedi. Non abang ke kehekji aphan. Non dolang ho chipret. Aphrangsi abang ke panel. La polythene ta lumle lang yo, polythene abang lumdak chini dak po, hasta lumpi dak po. Polythene lumdak ma hedi kibi tet langsung yo dormali atum. Sita hedi 1 year so subi ta. Non dolang ho. Lagu. Kehek lo kaprek nangchingpudun lo kaprek tiya de pulo ho. Oh, mane step step ya jo. Has. Lasi non abang hedi, la-an abang helo labang speaker yo. Oh, mane laso speaker abang ke koson mi dual. Lata la one, two, kopu yo. Abang hedi heyok hedi la lapen hala iPod along han lo gaya ram lo dormali atum. Lapen abang hedi la juda keypad do mati di option he. Laso apot abang lo laso controller lo lapen abang ke lahai abang ke wire relay. Lapen labang ke hedi main connection lo labang hedi hala current lo he. Lapen abang ke non abang ke labang hedi side konan he. Lasi non abang ke main point abang ke lalo, non main point abang hedi la controller lo mati di. Oh, amen abang ke ne ta pana option abang chinine hedi sita labang ke. Laso option abang ke hedi display connection lo labang he. Long pen abang hedi non abang ke hedi. Hek sinang dei. Pisi hek an eden ma pu dak hedi non duita dokok yo. Labang hedi display a connector mati di labang a. Koson hekpo. Okay. Non abang ke Ka gorom. Yo, a-frame lo labang hedi, TV a-frame lo. Ya, hello don marli atum kadokave rat ta mesen lo labang. Jongsi mesen lang pote Bishnu Karbi, ayo, YouTube di a-Facebook follow ik tha. Labang hedi frame lo mati di, hala film lo, pulo mati di ho. Lasi non abang ke hedi. Non abang ke min pon dak keklang adim an hedi labangso picture kosonsi nangkeklang hedi, ne non abang ke hedi, ne tong nangpaklang hedi. One, two, ruko, ruko, ruko. Oh. One, two, three. La non. Lumphlin yo bang. Areng asi. Areng labang laso apot le bete di la klang klim hedi, mane hedi laso apot ke hedi arni hanta hedi nangtum lang un so a-panel hedi, so glass he. Lapen bang la kelok vang abang ke hedi, labang ke hedi, hala light he, atur he, so kepi apot labang he. Non bang lasi lumphlin yo bang he. Si, sana la dumi bang. Ka gorom, ka gorom. Min a-connector abang ke la, hala LCD a-light apot abang ke di lahelo. Theklonglo bo. Dak pen. Ya. Non abang ke. Khatam. Avelo yo, hek planglo labang e. Ladak laso adim le di, laso adim, mane labangso ape hedi, labangso ape nangtum chinilo ma? Pe mane plastic lake nangtum hala photographer atum use ver atum ke labang chini thai po labangso aporda ke hedi la, pitong pini labangso ape ke hedi, hala hedi. Soft light he hala, la photography atum hala ekta light do mati di halaso a-light apot di halabangso ape apotlo labang, mane itum chini melo labang, ini re kelok kleng kalilo. Neta narji pame apot hedi. Light atur rong di. Yo theklonglo bo. Si ne non abang ke hedi min pon dak kelang me min nai an ahormu abang ke hedi. One, two, three, start, go. Lahelo yo. Labangso display lo yo, don marli atum. Theklonglo bo. Lasi labangso display jongsi kachinghang nukte di labang ke di 4000 mate 5000 ke envek bo theklo don marli atum lake hedi. Ador keson nai lo lahelo la TV lo mobile non ador keson nai ahormu ke lalo he. One first abang ke hedi. Nangtum mobile seme a-display chinghang daklo te hedi ador so mati di. Lake hedi, lata so ateng hala mobile atum ateng lo mobile ko-an ma ador so, ko-an ma display ta ador so lason thathalo lata hedi. Komle ta 4000 ne 5000 ke enpo lata chinghang dak mate heno daklo te hedi, la-an lata. Nangtum hala mobile display bana theklong longlo bo. A-mobile le 5000, 6000 ne seme a-display abang ke 2000, 1500, lahai along ke nang hangveklo, kalima kala. Lasi non abang ke di, aro puthot non abang ke di, labang ke light konat pensi nai turlo, light itur abang ke. Ne ke mobile atum along press non nung si tu ho. Labang ke light hedi, light abang ke ladak pen ibon pi labang ta along side bi nang dia. Non abang ke, ne ke, oh. Light abang ke di ladak si jitur ho, light abang ne. Labang le belek mobile atum ason ni light option abang ke lahelo. Light aware abang ke di lahelo. Lasi non abang ke di labangso apot pa karning ma la. Karning bre ekta hala power pinangkok pada hedi battery he. Lasi ne non abang ke di lang lang de ho. Along sing hong channel. To lasi don marli atum hedi pini a-video abang ke di lapu-an si kangton. Bayang da thari den di TV kehek pu alam. Bang aphan ta share share chinilo bo. To lasi kadokave rat aphan seme di dome tha me de ho. Next video le aro itum chetong sena.